Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, perkenalkan nama aku Afifah Dabla Putri dari jurusan Ilmu Kesehatan Masyarakat Universitas Andalas. Seperti yang kita ketahui, bersin dan batuk merupakan gejala yang paling umum yang dialami ketika terjadi infeksi patogen, yaitu mikroorganisme penyebab penyakit seperti virus dan bakteri di saluran pernafasan, seperti infeksi yang menyebabkan flu dan pilek. Yang itu merupakan penyakit penyebab berdahak yang paling sering dialami, serta asma yang menyebabkan batuk kering. Nah teman-teman, jadi penyakit yang ditularkan oleh infeksi virus tersebut dapat menular dari orang yang penderita pertama, bisa menularkan kembali ke penyakit orang yang kedua, serta bisa menyebar ke seluruhnya. Gitu teman-teman. Penyebaran infeksi virus yang disebarkan dari orang ke orang lain dinamakan dengan droplet. Nah, bagaimana cara minimalisir droplet tersebut? Nah, ada cara-cara yang tepat untuk menerapkan etika bersin dan batuk secara benar, seperti berikut ini. Yang pertama, tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau sapu tangan. Nah, jika tidak ada tisu atau sapu tangan, bisa gunakan lengan baju bagian dalam. Nah, cara yang seperti ini salah ya teman-teman. Yang ketiga, cuci tangan dengan menggunakan sabun atau gunakan hand sanitizer. Keempat, buanglah tisu yang telah digunakan ke tempat tong sampah. Lalu yang terakhir, gunakan masker untuk melindungi orang-orang di sekitar kita. Teman-teman, inilah cara untuk menerapkan etika batuk dan bersin secara benar, versi dari aku. Semoga apa yang aku sampaikan bisa bermanfaat dan dapat diterapkan dengan baik ya. Terima kasih atas perhatiannya dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.